Esta décima titula La Tunda, de Limber Nazareno. La Tunda, mujer de varios vestuarios con pata de molinillo, cara de distintos rostros, siempre en el monte ha vivido. El personaje ideal que cuida nuestro manglar, que protege las montañas cuando las quieren dañar. La gente dice que es mala, que lleven escapulario. Cuando van a las montañas dice que la tunda les hace daño. Protectora del estuario, mujer de varios vestuarios. Ha vivido miles de años en su monte natural, ha cuidado las especies que el hombre quiere acabar. Les enseña su legado y que los pone atontados. Cuando coge un camarón, ella se los pasa asado. Un personaje sencillo con pata de molinillo. A las personas groseras que se pasan renegando, la tunda les aparece y se los sale llevando. Con cara de ser amados, celestarios del mañana, se los aleja del pueblo y los lleva a las montañas. Viene a enseñar a nosotros sus caras de distintos rostros. Cuando tumban la montaña, el lugar donde ha existido, y se llevan la madera, su casa le han invadido. La compara con el diablo con su pata para atrás, pero mientras existan montañas, siempre en ellas vivirá. Preguntan dónde se ha ido, siempre en el monte ha vivido.